Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog Tshwj Xeeb. Tam sim no kuv ces hnub nyoog yog 30 xyoo lawm. Hnub no mam rov qab los pib nrhiav kev kawm. Txawm tias hnub nyoog laus me ntsis los thov nej txhob xav cas. Ib tsoom phooj ywg Hmoob uas nyob hauv lub ntiaj teb, yog hais tias nej yog Hmoob thov nej pab txhawb nqa kuv. Kuv lub npe tseeb tiag ib yam li uas tias nyob hauv kuv lub npe YouTube, hu ua Tshwj Xeeb Yaj, kuv xeem Yaj. Kuv xav tau kev pab los ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txawm hais tias kuv ua ntau tej yam tsis tshua zoo los thov nej ho zam txim rau kuv thiab. Qhov kuv chim siab thiab qhov kuv tsis kawm, vim kuv ruam, xav tsis xav hais tias yus ruam ces tsis muab qhov teeb meem dab tsi ua dam txog. Tiam sis thaum dam txog lawm koj mam ua li luag hais uas koj mam rho rim ces suav dhau dag lawm. Hnub no kuv mam rov qab nrhiav kev kawm los coj nej tsoom phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab. Yav tom ntej no mus tsis paub hais tias yuav ua zoo li cas, tiam sis ua tau li cas los yuav li ntawd, siv tag kuv lub peev xwm. Kuj muaj neeg caw kuv hais tias ib lub hli tom ntej no thiab ces kuv mus nrog lawv ua nce saum hais tias tshav sib ntaus mus ua tias khom txuj saud. Kuv kuj tsis paub hais tias kuv lub hom phiaj yuav mus txog rau li cas, tiam sis tam no yog tias thov pab txhawb nqa kuv tus kheej, thov pab txhawb nqa kuv thiab kom kuv ho muaj lub dag lub zog. Qhov kuv chim siab twb yog kuv tus poj niam nws mus ua kev nkauj kev nraug tag, ces nws tus hluas nraug thiab kuv poj niam nkawd tau twv kuv thiab tus hluas nraug tau twv, nws tau kam twv kuv hais tias kuv muaj peev xwm ces nrog nws sib ntaus sib tua, thiab tsis tas li ntawd yog tias nws twv kuv tus kheej xwb ces kuv kuj muaj kev zam txim rau. Tiam sis nws twv txog rau kuv cuab Hmoob hais tias kuv cuab Hmoob xeem Yaj tsis muaj tus ntse tshaj, kuj tsis muaj ib tug yuav tawm tsam tau nws. Yog li ntawd hnub no kuv mam sawv los ntawm kuv tus kheej hais tias tsis siv txog kuv cuab Hmoob, siv ntawm kuv tus kheej xwb kuj tawm tsam tau tus neeg uas nrog kuv sib tawm tsam ntawd uas ua yeeb ncuab rau kuv ntawd. Thov kev pab txhawb nqa ntawm kuv, txawm hais tias hauv kuv lub siab chim rau ib tug neeg twg los kuj tsis tau yog tias kuv chim rau tus, kuv chim rau tus uas tawm tsam kuv thiab nws tawm tsam nrog kuv cuab Hmoob xwb. Yog nws tawm tsam kuv tus kheej kuv muaj kev zam, tab sis yog kuv cuab Hmoob lawm kuv tsis muaj kev zam, vim rau qhov ntawm kuv tus kheej ces tsis luaj twg, tab sis ntawm kuv cuab Hmoob ces tsis yog hais tias yuav ruam tas tus, qhov ruam vim tsis kawm. Yog li ntawd thov kev pab txhawb nqa kuv yuav ua, kuv yuav thaij txhua lub sij hawm uas kev kawm txuj mus txog tau li cas los yuav li ntawd. Thov kev pab txhawb nqa ntawm tsoom kwv tij.